Oce, felly bore yma dwi'n mynd i ddangos i chi sut i ychwanegu categori i mewn i erthygl. Be na i ydy jyst mynd lawr i'r gwylod a jyst clicio ar bwrdd gwaith. Yn gwneud pethau'n haws i ni mewn ffordd. Oce. So fel da chi'n gweld, mae yna categori reit yn gwylod yma, categori mentre busnes. A be dio ydy, mae categori'n hanfodol mewn erthygl Wikipedia oherwydd mae o fatha gwe pre-cop. Mae rhaid cael categori, neu fod yn rhan o categori i ddal bod dim efo'i gilydd, neu fel arall mi fysa'ch erthygl chi ar goll ar wefan yng ngofod Wikipedia. Felly a'i nôl i hwnna rwan, a wedyn dwi eisiau ychwanegu categori newydd i fewn, so mi wna i glicio ar y bocs hir yn gwylod. Ond yn gynta, dwi eisiau clicio golygu, a wedyn mynd lawr i'r gwylod a clicio ar y bocs. A wedyn mae'r categoriau yn un barod, so mentra busnes, mae project WiciMôn a hefyd, ond mae hwnna yn invisible anweladwy a mond ar gyfer gyfynion ni. A wedyn dwi'n gwybod bod mi gafodd Menter Môn i sefydlu 1995, so mi na i roi Sefydliadau 1995 i fewn, clicio ar hwnnw, gret, mynd i creu categori newydd i ni, gweithredu'r newidiadau yn top, box glas, a na chi. Iawn, so mae mentra busnes a sefydliadau 1995 fatha categoria yn gwylod. Dwi'n barod i gyhoeddi yn dwg cyhoeddi newidiadau. A wedyn crynodeb. Categori newydd. Cyhoeddi newidiadau. A na fo. Mae hwnna wedi cael ei wneud. So fel ddys i, dwi'n meddwl mai yr bwrdd gwaith ydy'r ffordd hawsa wneud pan mae'n dod at categoria.